Agsubsubli di Press Corps Weekend Edition. Pinalagipan manen di Civil Service Commission iti dayto atawen dagiti mangmanggit ti gobyerno nga agsig sigarilyo. Dito ket para metlaeng iti pagsayaatan ti kaduan. At ini Press Corps Andrew Pescador. Iti daytoy agundaway, nagsarita ti opisina iti Civil Service Commission Ilocos Sur Field Office, may papan kadagiti mangmangged ti gobyerno ngagsig sigarilyo. Inpakaawat daytoy apakasiknan nga addang a programa babaen ti Director 2 ti Civil Service Hedy Jose Lardizabal, may panggep ti paggargarawan dagiti empleyado ti gobyerno. Okay. Kaya't may lang nga emphasis apo kasi ado ti madamdamag ni comment nga we are trying to, parang we are killing the tobacco industry of the Ilocos region, which is not what we are trying to address kada ti problema iti effect the smoking in the workplace. Haming tabilangan no, it's a personal choice on the government employee tag-smoke. But the concern ket digi effect digi smoke na kadagito non-smokers, because the prohibition provides nga adda dapat adda rumbeng open area nga designated nga smoking area, and it should be prohibited within the office premises with no government buildings. Kinuna ni Lardizabal nga daytoy a programa tinasao nga opisina ket nairugi pay laeng idinapan at 2009. Ano sa dinno agtultuluyen daytoy tapno maipalagip ken mariing manen dagitoy amang mangged ti gobyerno para ti pagsayaatan da ket kastoy tinayon a panagsarita na may papan kadagiti masakupan a maseknan. No, an lang nga pagadalan all government agencies, all government buildings. So awan ti kuanapo datoy, awan ti what do you call that, exemption na. So all. So already kami mismo ti CSC. In fact, nakiparticipate kami datoy search iti DOH nga dagitoy smoke-free agencies. Da kami we are happy to note nga awan dagi smoke kanyami. In fact, I was a smoker previously nga na-stop ko. So may sakta tamang campaign na ay no smoking in the workplace, because mutayon nga adon ti studying mangipakita nga talagang dangerous the effect na ti smoking ti non-smokers. So nga we are trying our very best, like we said, kami kayat nga stop nga bisyo, no, so because it's a personal decision on the part of the person. Pero tiket nga stopin ni gay na madidi nga nasayat nga epekto na kadagiti sang agsigsigarilyo, because it's more dangerous nga malangab na di gay irwarda gito smokers nga smoke. Adang arud 5 nga ahensya editawen 2000 ket Jess tinang itulnog daytoy a programa babaen ti panangilunod ti sigarilyo. Manamnamang arod tinaan-anay nga tignay dagiti agsigsigarilyo amang mangged iti oneg ti gobyerno, pagadalan man balay pagagasan wenno adda iti opisina. Andrew Pescador, Core TV News. May kanti importansya ken maparegtay ti industriya ti bawang. Dito ti kunati sekretaryo ti Department of Agriculture. Ning pagdamag daytoy para kadagiti agmulmula ti bawang. At ni Press Corps Jessica Boreta. Inpasigurado na Agriculture Secretary Proceso Alcala nga ikan nati importansya ken biyagen nati industriya ti bawang, partikular ti Ilocos Region. Adu nga mintag kuna nga iti naglabas at tawtawen saan une anapintas na sa pulan dagiti agtaltalon, gapu kadagiti mais-ismagel a supply ti bawang nga gapu iti sabali a pagilyan. Kinuna ni Secretary Alcala nga adar aramiden ti Department of Agriculture nga intervention iti daytoy umay a season tapno maisubli ti kinaragsak ken kinaregta dagiti agmulmula ti bawang. Naipakamo aditoy pagilyan tayo kaaduan a paggagapuan ti bawang ket iti probinsya iti Ilocos Norte ken Ilocos Sur. Jessica Boreta, Core TV News. Nga imatangan ti panagatab ti danom iti baybay akin laad a pagdandanagan dagiti agindeg ti Barangay Paratong, Santa Catalina, Ilocos Sur. Agsubli ni Press Corps Andrew Pescador.
Kelaat nga imatab iti kabaybayan ti paset iti ili a Santa Catalina, Ilocos Sur. Dahito iti indanon adamag ni Barangay Captain iti Barangay Paratong, Marianito, Rapanan. Kalpasan ang nakauman-uman iti Core TV News Team. Segon ti Barangay Kapitan, dahito'y a sitwasyon ken sasaaden iti kabaybayan ang nagbaitan iti Barangay Tamurong ken Paratong ket pagdandanagandan. Uwing arot sir, ano kasi ng aming tiyempo, narway ti amyan. Norte nga kunada iso nga at daraja parte nga talaga nga sagad na dito ay batog mi iso nga tata wan paymet datay sumubang angin nga gaput bagatan ta palpalan na kumada di kumati manggaburmet lang datoy gaputi amyan ang angin nga mang sadag datoy masakupa mi sir. Tinadakamat ngamin apakasiknan ket saanen anormal ti buya ken langa iti baybay takellaat nga immatab ti danom adim makkel alamlamuten ti danom iti paset ti ngatwen iti anay a nagteppangannan. Matunay sir nga kastoy ng tatakas la sabsabali ta iti kinarumsot sa ti agaputi amyan ang angin. Tayo norte nga makunkunada kasala kang kanayong ti norte mapalabos na ti maka dumiguwin no sarusarok akat may mantiam yanan so nga dati siguro ti dupiren lang parte sir. Babaen nga rod ti panangipakaammo ti kapitan masapol nga agtignaymet dagiti agindeg tapno may danon ti sasainnek kas dawat ti kapitan. Napinta sa launay sir ay mayo matinala ti kapanunutan tinubo ti biyang ket ti kumadawdawatek ti ngutan mi nga matili ken ti amati probinsya masapol ko mga ikandamot basit ti proteksyon na dito tapno ti kasta nagiti residensya ti sedek dito nga makasakop ket medyo handa kami met kumunay nga agdandanag ta medyo kas makita mi sedek talaga sir dati kapigsa kami ti angin nga gaputi norte. Namnamaen ti kapitan ti nakay patungpal iti aksyon tapno saan nga umatab ken rumararam iti danom ti baybay. Andrew Pescador, Core TV News. Agraira manen nagitiman ni Brong wenog tatakaw, dito ket kalpasan ang matakawan ti may sa pagdengan ken paglakwan. Ano sa dino ado ag gadgets ti naala. Ti report manipod ken ni Reynold Velasco. Iti bayat daw masidegen ti panagfiesta ti Ciudad Tivigan. Narway manen dagiti agtatakaw, manibdot, kastamet ka dagiti karnaper ni Alain del Castillo. Natakaw ti monitor iti computer na. Pakaramanan pa dagiti dua cellphone na. Iti January 4 iti paset na tamyananse iti Ciudad Tivigan. Sigun ken kuana. Matmaturog isuna. Idinto ta sinerek dagiti agtatakaw. Ito uneg ti pagtengan na. Ngem saan namet ang napupuutan dagitoy. Kami di sinari datoy balay. Yung awan di napuputan mo nga si Mike? Awan napuputan min. Hindi siya na di nagdandama mo ko yan? Baka dito nga parte, likod. Ito yung likod. Tawang-wang may gabing dito ni. Wang-wang. Bigyan siya kado di nalado ko yan, awan lang di na awan talaga, awan naputa talaga. Monitoring ken di nagrantay di kadto di ko transformer cellphone nga duwa. Inayon na pay, iti ka dayjeng aldaw, asin na rek di nagtatago di pagtengan na, imiyan di kaanakan na, kinaturog da pa iti salas da, ngayon pati di kaanakan na, saan da pa napuutan, di nagtatakaw. Mangnam na mga rod ni Alin, iti nabita panawen, nga adan to di paglawlawgan di napasama, ken iti panagtakawan, tukuneg di pagtengan na, ni Manang Liberty Torres. 50 anyos a residente sa Jayusan Sur, iti metlaing Ciudad Tivigan. Natakaw dagiti speaker ti video okay na. Iti paset ti Jose Singson Street, iti metlaing nadakamat a syudad. Sigun ken kuana. Ya mo ano niya nga rason nga nakawat kami.
na siya may di pinagsarami di rabi o makita mi nga ko nga umaligid tayo ni bagada may nga intawag na kanya kun nga nakaluka deti arwangan min nga awang kandado na so deje imaya agpaiso meten nga awan na awang bante speaker na may naig kada ito'y hinalaga na met digidipada na nga dante kastoy di negosyo na nga agridam datap ni iti kasta saan da may pada iti napasamak iti karenderyana wag nga at the video okay na aganap kayo kitain nyo dagit na prestoyo yan ay kitain nyo kanya namindwa na kon nga matakawanin November man idin piyesta na tay natakawan na manin yeman likod di presto pinagtaandan naala amin nga player amin awanin batida so nga datay nga ada video okay na agtitinulong tayo nga mga po no sinuneta nga agtatakaw dagito ya pasamak ito na eksisiyudad naka-alerto kay nakasagana na tumulong di City Traffic Division iti PNP tapno may iwasan ti panagtakawan kinanyaman na klase when modus dagiti agtatakaw at augmentation nga ited ti main office tayo ti PNP ken at dami tayo nakita po na tayo nga video cam kita di camera da tinatubod mga critical areas kaya tayo nang meeting kami ti private security agencies dito nang meeting tayo dito in yun na una may dawat may iti management da alerto da basit tumulong da basit kaya na pa nagbalin na installoran dan iti dajem camera da tiruar tama yun makitap kasta makita na laing noon niya ti mapaspasamak Reynold Velasco Core TV News Kasta una iti panagraira manen dagiti agtatakaw. Iti laing kalnabes natakaw ti antena ti internet iti may isang ospital. Según ti report, may kadwalang gundaway anaaramid daytoy. Ang subli ni Press Corps Nisel Benitez. Agsapa di kalman na balaw dagiti adda iti Radiology Department iti Gabriela Silang General Hospital nga natakaw iti internet antenada. Idi inda usaren ti broadband internet da iti opisina. Iti daytoy awan ti signal nan. Na takwatan milangin awan ti silaw na dati router na. So nga di kuan intawag mi di main office ti Smart Bro. Ket may damit kinita. Ket tinatakwatan da ket DJ antena nga awanen. Napagamuan tayo nga maikadwa gundaway daytoyen na natakawan dan. Maipalagip nga idilaing na panalawas. Tipan nakatakaw iti muna nga internet antenada nga naipatader iti RAP area ti hospital. Dagos da daytoy nga sinuktan ngem sa andangan ni namnama ama ulit manen ti panagtakawan. Segun ti Chief of Doctor iti nasao nga gobyerno hospital, saan na pay daytoy amuwen no awan pay tinai-report ken kuana daytoy abanag. When it's reported to the head, then we will make steps on how to prevent these things to happen. Not only the internet gadget, also everything. I haven't had encountered any major na robbery inside the hospital. Kinunana akasapulan nga maimbestigaran daytoy analaing tapno maamuan no kasano anatakaw ken apay asaan na i-report ken kuana daytoy adagos. Nisel Benitez, Core TV News. Kalbasan di sumagmamano pakaammo ato pa'y tinabar nga damdamag ditoy Press Corps Weekend Edition. Madaanan ti sumarno at damag iti Press Corps Weekend Edition. National Greening Program. Dakkela programa di Penro. Panagnato di presyo di gasolina. Saan na malapidan? Sigon ni Department of Energy. Kidaw ti DNR at total ban kanig ni Palibang. Inanamungan ti VFP when Bureau of Fire Protection. Chicago ken Oklahoma. Umununa.